people, una good afternoon, una good morning, una good evening, una good night for some area. How una dey? I hope una dey wella. My name na Mommy J. Today, I don carry waka come. Wetin I bring waka come for una today na story. E shock you? Yes, na story I bring waka come for una today. Wetin come be the topic of this our story, or wetin this our story based on? The story, e based on one boy wey the boy, im dey do, the boy na YouTuber, and one woman, the woman na 68 years old. Una dey with me? Na im I carry the story come for una, make I come share with una. And as I dey share am with you too, try share am with other people, because if you no share am with other people, e no dey good. Dem dey call am service, because the thing go useful for everybody. Okay, let's cut out the story. E come happen say this small small YouTuber na, he sef no too small, e don go far. This young boy, e dey manage himself for the YouTube now, dey take sustain, dey take continue, dey take move on life. E come happen say the boy come check am say im own camera wey im dey use for im YouTube, e no dey dey sharp well well, wella. Yes. As this guy now, he come look am say, ah, at least he get enough fans na, he get enough people for im page. Now the boy come look say, okay, make him beg for assistance on top of the camera wey him need to move on with him YouTube. Make una no forget say na story we dey talk o. Na so this boy come begin dey, e come come outside one fateful day. E come dey do him program. E come dey tell people say, abeg o, anybody wey God help, make e help me o. I need help. This camera wey I dey use, e dey give me headache, e dey give me problem. The camera no dey work well. Anybody wey God bless, wey fit help me change this my camera, make e help me. And as e help me, God go help am. Na him God come answer him prayer. You know say God answer silent prayer like that, and he answer public prayer too. Na God of mercy. Yes, yes, you no know that God na God of mercy. As this boy don talk for him platform, dey talk people say, abeg, make una help me o, make una help me o. One day wey him prayer go click, na so one mama come come outside. The young woman na young woman o, him be 68 years old. Na so she burst outside. E chat the boy. E tell am say, ah ah, camera na you need, wey you dey hala dey tell all the whole world say you need camera. You no need all those talk now. If you just private chat me, I go just give you the camera. Oh boy, no sweat too much. Oh boy, no worry yourself too much. Oh boy, calm down. Wetin you go do be say, just try make me and you see each other. Make we book the date wey we go see. The time na im be say dem book appointment. E shock you? God answer that boy prayer o. God wey answer that boy prayer, go answer our prayer. As I dey tell una dey go, God answer this boy prayer. I say God wey answer the prayer, go answer your prayer. He go answer my prayer too. Abeg, no you dey say amen, no talk say you no go talk say amen o. Na im this mama and this young YouTuber, dem come book appointment. Na im the day of the appointment, as usual, dem book am for public place o, where everybody, no forget say na story we dey talk o, una still remember say we dey for story topic today. As dem book am for public, like say, okay, make we meet for mall, okay, make we meet for junction wey dey go Yaounde to this thing, okay, make we meet for junction wey dey go to Imo to this thing, okay, make we meet for junction wey dey go from one area to one area, you know, or make we say make we meet for one big market like that, just wait for me for junction. Dem book appointment, dem meet as God liveth. Wetin come happen after dem meet? The boy was so glad. Say, "Ah, today, ah, you too pass. Ah, my, wetin dem dey call them now? My followers, oh my, they go enjoy me today. I will give them the latest. I dey go catch my camera." Oh my gosh. The boy don dey happy say, "Oh, today na today. I want to change level. I go change." You know wetin dey happen now? When you want to change level, you know that spirit, e go come from nowhere. Na so e go dey ginger you. Na so you go dey happy. Say, "Oh, I dey go change level today." My dear, as this boy come see this young woman, no forget say na young woman o, 68, she be young. So na so the mama come tell am say, "Nwanu, come make we follow go my house." As they come follow reach the house, this mama, e ready to help o. Na mama wey be say good mama, na good mama o. Na so this mama come bring one bag outside. E show the guy. E say, "See money, oh, see camera." Repeat after me. See money, see camera. Oya, another one. See money, come on, see camera. Na so the mama show the boy. E show the boy. E show the boy say, "See money, see camera. So you no get problem." The boy happy. See money, see camera, see money, see camera. Oh my God. My people is going to enjoy me more and more. In fact, the guy is excited to go back home and start making use of the camera. She was so happy. Oh my God. The woman say, "Calm down, no let your joy over too much. Wait, on condition o." Wetin I talk? The woman put am for condition. The woman say, "On condition." Wetin come be the condition? The woman say the boy must sleep with am before e get all this stuff. E no talk say e no go give am. E give am condition. The condition wey e give am be say you must sleep with am before you get all this stuff. Na the boy shock. I pray say God go bless us, God go send helper to us, but no be that kind helper with condition. We reject it in the name of Jesus. So wetin me I come dey talk for here be say the story continue. The boy say, "La, he no fit sleep with you." No forget say the boy na young man o, and the woman too na young woman. 68, shebi young, good. So na him o, the mama come give the boy condition. The boy shock, say, "Ah, this condition na high condition. He no fit do that kind thing. Make he come sleep with the woman wey be say e reach to be him mama." Na him the boy come say no, he no fit sleep. The woman tell am say, "No problem, as you no fit sleep, no, you are free, no problem. You are free to choose your choice. You are free to do whatever you want to do." The mama tell am like that, say the world is very free, you can make your decision by yourself. This, that, the mama tell am say, "That is what me I want, and if you say you no want, I no fit force you make you do am." But listen, after that, what happen? Wait, make I drink water. I hope una dey subscribe. I hope una dey like. I hope una dey comment before I further, before I continue, before I move on. Una don subscribe? That's my people. Okay. Na him the mama come tell am say, "Oh, nwanu, make I entertain you." Na him give the boy juice. After juice, na him the boy sleep off. The time when he go wake up, na after 13 days. Somebody say hallelujah. The guy come drink juice o. Una know say na story we dey talk. The guy come drink juice. After he drink this juice finish, the boy sleep. Day 1, day 2, day 3, day 4, day 5, day 7, day 8, day 9, day 10, day 10, day 11, day 11, day 12, day 12, day 13. The boy now wake up with the glory, with the big prayer wey him family dem don dey pray, wey dem no see am for complete 13 days. This mama come dey molest this boy. That thing wey the boy no wan do with clear eye, na so the boy dey do am, dey do am, dey knack the mama for back, dey knack am for front, dey knack am for side, dey knack am for waist, dey whack. Oh my God, the boy knack the mama for 13 good days. That is, he kidnap this boy, he lock am for house for 14, 13 days, and he start to dey make use of the boy, dey use the boy, make the boy dey ginger am. The boy do am for am well well, sotey the mama fall sick. Ask me, how the boy take escape from this bondage, from this lockup, from this mess up, from this molest wey this woman molest this boy. Just because of say the boy find help go im place, and the boy no force am to help am. The boy speak to the world say anybody wey go help, make e help am, make e assist am with a camera. That the boy say e need camera. Nothing spoil for you to help person. Nothing spoil for me to ask, because the Bible said, "Ask that it shall be given to us." If you see anybody wey come outside come demand say he come dey beg, I need una assistance, e no do anything. Na wetin God want make we dey do be that. Say if you know, if you ask, he say he go give. If you close your mouth, how your mouth no go taste smell? If you close your belle, how you go take know wetin dey for your belle? How I go take know wetin you need? It's when you say it out, I have it, maybe extra in my house, I'm able to give to you, I go give to you. So the boy no do anything wrong, get me? But wetin come happen after all the whole prayer wey family dem don dey pray, because nobody know im whereabout? Na so this boy, this mama come first fall sick. When the mama sick, na so the boy come pick race. Na so the man escape. The boy, the young man escape, comot for the trap wey him dey, comot for the lockdown wey him dey, comot for the mess up wey him dey, comot for the molestation, or how una dey take speak their English. He comot, he escape. After the mama don down, e be like say the mama don eat overdose. E be like say the mama e don tey wey don do that kind thing, you no understand na. So e be like say e don tey wey e no do am last. Na so the mama come fall sick. E don overeat the thing, rush rush. Say, "Hey, see fresh blood o. Hey, ma take refresh my body o." Hey, na so the mama come fall sick. Na so the boy pick race, e run away. I no come remember ask the boy whether he carry the camera and the money. He for try carry am, make e no just do in vain, because all e blood and water, e don go for the old woman body, and at the same time, e waste the fucking time of the boy. So na so this young man take escape o. See, that is the end of my story. I want to contribute, and I want you to contribute. If you no contribute, if I see you, I go and jack you, I will give you blow. Okay, I trust you. You must. Wetin be my contribution? You know say I don first do small contribution that time. Say e no be anything bad make the person dey ask for things wey he no get. If you no get something, you say, "God," you say, "Please help me, my sister." If your sister fit help you, good. If you no fit help you, good. But wetin I just wan talk be say, if you dey find help for the person wey you no sabi, wey una never meet before, the person wey you with am never sabi una sef before, and he really wan help you, why you no give am address make he cargo the thing send am to you? Abi na email dem dey call am, abi na whatever, make him send am to you, make him email the thing send to you. Make una dey talk for phone. Not until you see somebody before you can assist person. That thing wey you buy for house, you fit send am to me anywhere where I dey. The one wey I buy for house, fit send am to you anywhere where you dey. The money wey I wan give you, if na dollar, if na pounds, if na naira, if na euro, if na whatever riyals, you can as well send it to any country to take assist the person. No be until you see the person. Next time, if you wan help, if person wan help you, like dey tell am say, "Aunty, abeg," because no only say when person dey need help, e no dey get sense. In sense, I no know where they dey keep am at that moment. The thing dey, e no dey work, e no dey function. Even if you know because of God, the person dey tell you say, "No do like this, no do like this," you no go answer because you go dey eager to get that thing wey you really need at that moment. So that anxiety wey dey your body, you no go let your sense work direct the way e suppose to work. I believe say na wetin do that boy be that. If not so, if for tell this mama make him send, make him email the thing send am to am, and the money, he can easily send am to am. I want just to tell any YouTuber or any person wey dey use internet, you know say this kind thing happen to one girl like that, wey the girl e communicate for phone. This communication wey we dey do for phone, e dey very strong. E get evil spirit, e get good spirit. Na both na im dey waka together. Na so this girl wey don suffer, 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 suffer finish school with only him sweat and another assistant wey him mama no dey, wey only this girl get mission say, "I must become this even though I no get mama. I must become this even though I no get papa." And he become wetin he wan become. Okay, in the process of looking for job, na so this boy go communicate the wrong person. Na so dem take carry this girl, just waste the girl life. If not for God, this boy wey the mama sick, maybe that na the boy for sick sotey e go kpeme for there, nobody go know him whereabout, if not God. So abeg, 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 this my story, e based on every one of us wey we dey communicate for phone with new people, with new face, with new person entirely wey we no sabi, wey we no know them at all and at all. So when we dey communicate with them, make we no dey let our sense dey lost, and make we dey keep address of the place wey we dey go. Suppose say this, although the boy no know the address wey e dey go, but if na me o, me o, I dey always dey drop phone number of that person wey I dey communicate. The address wey e say me with am jam, I go write am down. Na so I dey do. Make una dey do am too. E no go take you anything. No get any secret wey you dey comot. If you dey comot, no let your secret kill you. Keep your secret for your neighbor. Keep your secret for that kind movement journey. Keep am for your family. Keep am for your friends. Keep am for your colleagues. Say, oh, aunty, na go I dey go so, I no know the place I dey go. I dey go for the first time o. See my address, see my number wey I dey take communicate the person. Abeg, after 30 minutes, 20 minutes, 10 minutes, no hear from me, bikonu call me o. E dey good like that. Make we dey do am. You see as my story waka today, e waka waka, e turn turn, e come based on everybody wey dey use internet. Be careful with who you are communicating with. Be careful with your appointment with new face. Don't go alone, go with somebody. Like that boy go with him friend now, that mission for no take place that day. God for make that mission scatter. That mama for no fit do that kind thing wey e do. E suppose go with somebody. E no suppose to go alone. Why you go get heart like that? You go go alone, you wan go collect something, dey dey eager, person wey you no sabi before. So I want to cut this my video now, but I believe say you people don gain two or three things inside this my small video wey I do. Abeg, if you do, thumb up, share, like, and also comment. And as you do, God will bless you in Jesus' name. I love you, guys. I can't do without loving you. Bye bye. Take care of yourself. I see you soon. Bye.